Эпӗ Лавренцева Вероника, Патӑрьел районӗ, Сӑкӑт шкулӗ, иккӗмӗш класс вӗрентекенӗ Ильина Валентина Николаевна. Петӗр Хусанкай ҫырнӑ сӑвӑ «Эп чӑваш ачи». Эп чӑваш ачи саватӑп хамӑрӑн чӑваш ҫӗрне. Вӑл кипке те ман сӑпка та ытаман ӗмӗрне. Хумханма те асатӑп, кӑш-кӑшлать сӑм вӑрман. Савнӑ ҫӗрӗм, шывӑм ман вӑл. Сас парать мӗн авалтан. Эп чӑваш ачи саватӑп, ӗмӗрхи Шупашкара. Халь вӑл ҫуллӗ те паха та, тек лармасть Шупашкара. Шупашкар вӑл манӑн шанчӑк, ҫутӑ ӗмӗт, аслӑ шкул. Вӗренсе тухсан аванччӗ, аслӑ пулӑччӗ ман ҫул. Эп чӑваш ачи саватӑп чӗвӗл-чӗвӗл чӗлхине. Юратап юрра, сӑвва та, купӑса та кӗслене. Юрататӑп вуламашкӑн вырӑсла та чӑвашла. Ик чӗлхе вӑл, ик ӑс маншӑн, эп пуласшӑн ик ӑсла.